I Ministru dos Negócios Estrangeiros Malázia fó apoiu totál, apoiu másimu ba Timor-Leste nia preparasaun atu integra plenu iha organizasaun rejionál ASEAN nian. I nu'udar mós preparativus ida-ne'e, prósimu anu 2025, ASEAN mak sei sai hanesan prezidente ou prezidénsia ba ASEAN nian. I tanba ida-ne'e mak Malázia prontu tebetebes hakarak apoiu Timor-Leste nia adezaun iha tempu ida ne'ebé ke Malázia sai prezidente iha prezidénsia ba ASEAN ida-ne'e. I nune'e mós importante tebetebes atu reforsa liután kooperasaun bilaterál Timor-Leste ho Malázia ba iha investimentu, ba iha setór turizmu, áreas ne'ebé ke importante tebetebes, reflete potensialidade ba hanesan alternativa ba dezenvolvimentu além de oil and gas. I tanba ida-ne'e maka atu ita hetan apoiu no konsolidasaun hosi parseria ida ne'ebé ke estratéjiku tebetebes hosi governu Malázia.